chi'n byw yn y wlad, neu mas i gerdded yn y wlad, mae rhaid bod chi wedi bod ar draws goeden blodau yr ysgaw, elderflower, ac beth am mynd ati nawr i fynd i wneud diod hyfryd ar gyfer y haf, fydd yn para trwy'r flwyddyn i chi. Felly mi'n mynd i wneud cordial blodyn yr ysgaw. Fi'n mynd i ddechrau gyda litr a hanner o ddŵr, fi'n mynd i roi fer ar agar, ac at hwn nawr, fi'n mynd i ychwanegu siwgr, a fi'n gwybod mae'n edrych yn lot fawr o siwgr, mae da fi 2 kilogram o siwgr, a dod â fe i'r berw a gadael e siwgr i doddi. A tra bod hwnna'n toddi, fi'n mynd i baratoi gweddill cynwysion sydd fi fan hyn, 2 lemon, a fi jyst yn defnyddio plicio'r tato fan hyn, ac yn tynnu'r crôn o'r lemon. Fi hefyd yn ychwanegu oren, felly yr un peth gyda'r oren. Mae hwnna'n barod. A nawr, i ni'n barod i dorri'r lemon, a torri'r ffrwythau gyd, just mewn cylchoedd bach. I ni ddim yn ychwanegu'r sydd, byddwn ni'n just yn ychwanegu'r ffrwythau yn gyfan mwy o lai, a ychwanegu hwnna at y syrup. Dyna fe. Wel, mae'n glir nawr, a mae e just fel syrup. Felly, popeth at yn y fowlen nawr, popeth yn y sosban dyn ni wedi. Felly'r crôn a'r ffrwythau gyd, y lemon a'r oren, a mae mewn yn gyfan fel mawr. A nawr ni dod at y blodau hyfryd persawrus hyn. Mi eisiau tynnu'r dail, a dim ond y pennau chi moyn, chi ddim moyn y coesyn, a beth sydd eisiau chi wneud yn siŵr yw bod yna ddim pryfed o gwbl ar y blodau sgyrtwch chi. Felly mi eisiau rhyw 20 pen arno ni, fi wedi rhifo rein. Yna mi mewn, a wedyn ni y cynwysyn arall, sef acid citric acid. Nawr, mae hwn yn helpu gadw'r peth fel preserving agent, maen nhw'n gweud. Ni'n moyn wneud ar hwnna yw rhoi clawr ar ei benne a'i adael e am 4 awr ar 20. Felly, digwydd bod, mae da fi un fan hyn, nes i'n hint, rhyw ddeuddydd yn ôl. Beth sydd gyda fi yw rhydyll, a wedyn ni darn o muslin neu rhywbeth tebyg, llian te falle. A wedyn ni, be ni moyn wneud yw rhoi hwn trwyddo fe, a llwys y cwbl lot. Ffrwythau gyd a'r blodau. Mae hwn wedi diferu, wrth gwrs, so beth sydd eisiau gwneud wedyn ni yw rhoi nhw mewn poteli. Ffindes i hen botel fan hyn, a sa'n bod os rai o chi, os oedd yn byw yn y Rhondda, Corona, felly bod chi'n cofio ffatri bop Corona fyna. Ffindes i'r hen botel fi'n cofio nhw dod rownd. O'n i byw yn Ton y Pandi, fi'n cofio dod rownd rhyw bob wythnos y lori Corona, ac o'n i'n cadw poteli wedyn ni i gael ei ailgylchu nhw. Newn ni ddiod cloi i chi, jyst i ddangos sut mae weini fe. Tyma bach o syrup yn y gwylod. Sym eisiau lot, chi'n gwybod bod e'n felys. A wedyn ni gallwn ni rhoi chydig bach o ddŵr pefriog ar ei benne. A lemon falle, a na ni, diod i dorri syched.